Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала къобалдойла, Дала шун къинхетам бойла вайх. Иштта, и зуда майра, цаьршинна юккъехь дов йойуш, цара хьалха дан дезарг, дан дезаш дерг хьалха даккхар цигахь лардан дезаш масех хӀума ду вайна бусалба динехь билгалдина. ТӀаккха хьалхарниг хьалхарий а долуш, цуьнан гӀуллакх ца хилча, шолгӀаниг хьаоьцуш, цуьнан гӀуллакх ца хилча, цу тӀехь дерг хьаоьцуш, шен-шен а низамца охьаван везаш ву бусалба стаг. Уьш масийтта хӀума ду, иза масийтта болх бу, иза биъ болх бу уьш, уьш ларбан безаш бу вай. Амма вай дукхах долчу адаманна иза низам хууш дац, шарӀо ваӀдина долу, цаьршинна юккъехь дов доьжча, цаьршинна барт галбаьлча, и лардан дезаш хила долуш долу и низам. Вай хӀун до, бусалба дино тӀаьххьара кхин дов ма ца хилла, цхьана а агӀор эцу цул хьалха долуш долу белхашех кхин гӀуллакх ца хилча, цаьршинна юккъехь илла-билла кхин барт хир болуш ца хилча, уьш вовшах дезаш ца хилча, тӀаккха хьуна Дала тӀаьххьара хьуна хьаделла хила болуш болу тӀаьххьара болу некъ буй, иза хьа а оьций, юьххье схьа а балабой, жима хӀума тӀе ма хӀоттаделлинехь, жимма дер-дацар ма хиллинехь, жимма вовшах къовса ма деллинехь, цхьа кӀеззиг долуш долу девнах а, цунах а, тугӀе а, тӀаьххьара долуш долу хӀума хьалха а доккхий, йити олий, болх галбоккху вай. Ткъа йити бохуш хила долуш долу ниг иза уггар тӀаьхьара дерг ду иза. Уггар тӀаьхьа ду иза. Цундела эццахь долу хьалха-хьалхара долу белхаш билгалдийр ду вай. Цундела йита, оьгӀаз ма ваханехь, ахьа аьлларг иза цхьа шеко йоцуш, хьо жимма паргӀат ма ваьллинехь, и хьуна балех дер долуш ду хьуна, хӀунда аьлча ахь ойла а ца еш, ахь и дина долу дела. ОьгӀаз вахана волу стегий, ахь цуьнан ойла а, цуьнан кхетам а хила ма беза бац. Цундела зуда юьтуш хилча а, шен дахарехь баккхий хийцамаш бан воллу иза. Баккхий хийцамаш бан воллуш ву иза. Даккхий гергарлонаш дӀадаккха воллу иза. Баккхий белхаш бан воллу иза. Иза тӀе йити бахарх кхачо йоцуш боккха болх бу, цундела и ойла а йой, дагах а волий, хаза хьажа а хьожий, бусалба динехь муха ду а хьожий, цхьа ойла а йина дан дезаш хӀума ду иза. Цундела оьгӀаз ваханера аьлла хабарш йийцича, тӀаккха вайна и оьгӀаз вахана сихваьллачохь и къамел дина хила болуш болнаш байна вайна. ХӀун дийр дара те, хӀун деш нислур дара те бохуш. Дела вазлур байна-кх. ТӀаккха илла-билла, юха ца кхочу меттиг нисбеллачу хенахь, цхьацца шайна бакъо лур йолу, и юха кхачор йолу молла тӀекхаччалц массо а малнашкахула буьйлабеллийла тӀаккха. Нахала бовлий. Кехат доккхур дацара, юха езур яцара. И юха ца йогӀуш, и юха йогӀуш йоцуш, юха мах балур боцуш бан зударий а, тӀаккха хӀокхахь вай юха ца кхачийча, цхьана баха а бахана, цхьа а иштта ду, вуьшта ду аьлла, цхьана цхьа некъ а балийна, уьш юха а балийна, шен долахь йоцу зудчуьнца царна Ӏаш бу тахана нах. Церан кхидӀа дов хир долуш дац, хӀунда аьлча иблисан луъург чекхдаьлла. КхидӀа цуьнан долахь йоцу зудчуьнца шен зуда ю моьттуш дӀалелаш ву иза. Иблисан деззарг ду и. Я дас къастабан, дас ца къастахь, вовшах хьарам долуш, шен цхьаьна Ӏийча ду-кх цуьнан дезарг. Вай галдовларий, вай къинош летарий. Цундела и кӀезиг хӀума дац иза, сихвала мегар дац. АллахӀ Дала собар лойла вайна. الصبر لا يأتي إلا بخير. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь вайга деш весет ма ду иза. Собаре хилалахь, эцу собаро диканиг бен дийр дац хьуна. Хьо собаре хиллера аьлла, хьо цхьана сих ца веллера аьлла, хьо цхьа а юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьуна, хьо дохко вер вац хьуна. Муххале а, хьо воккхавийр ву хьуна, хьо сих ца валар. Цундела сихалла иза дика хӀума яц, цундела собаре хила везаш ву. Хьалхарниг а зудчуьнний, майрачуьнний а дов доьжнехь, тӀаккха уггаре хьалха дан дезарг, и хӀун ду аьлча, цаьршинна юккъехь хила болуш болу цхьа амалций, амал цхьатера ма яц адамийн. Амал цхьатера яц, хуьлийла дац. ХӀоранна шен амал ю, цхьаъ ши оьгӀазвоьдуш хуьлу, дегабаам беш хуьлу, тӀаккха цхьа сихлуш хуьлу, я хӀумма дагахь доцуш, цхьа дукха хабар дуьйцуш хуьлу, я цхьа аьлларг цхьа тӀехьаш хуьлу, кхин цхьа хӀумма а доцуш, хабар дуьйцуш хуьлу, бес-бесара ду адамаш. Цундела и амалца цхьаьна ца деанера аьлла, шен амалца цхьадолу хӀуманца цхьаьна ца деанера аьлла, оцунах доккха хӀума дан ца деза. ХӀунда аьлча цхьатерра массо а, цхьатерра лаьаш, хьуна лаьаг лаьаш, тӀаккха иза уьш, цунна ца хаьа тхуна, церан уьш муьлш ялсаманен чохь бен хир ду моьттуш вац со иза. Цхьа лаьа вовшах, хьуна лиънарг суна лаьа, суна лиънарг хьуна лаьа, ялсаманен чохь ду. Дуьнен чохь иштта хир дац. Массо а хӀуманга хьуна лаьаш деррига лууш, хьан зуда хир яц хьуна царна. Я зудчунна а хаа деза, цуьнан деззарг дезаш майра а хир вац. ХӀоранна шен-шен амал ю, шен-шен хӀума ду. Цундела цхьа кӀеззиг дош долчу хӀуманашкахь, иштта доцуш цхьа а хӀусам ца хуьлу, гӀил жимма, вовшаха чам бовш, оьгӀаз воьдуш, долу хӀумаш доцуш хилац, уьш хуьлуш ду хӀора доьзалехь. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга самавойтуш боху: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر». Хьайн зудчун оьгӀаз гӀой, цуьнан хьайн чам ма баккхалахь, цуьнан хьайн дог ма яккхалахь, цуьнгара цхьа хӀума даьллера аьлла, я цуьнгара хьуна ца дезаш, хьуна ма лаьа доцуш цуьнгахь цхьа хӀума дара аьлла. ШарӀо хьарам дина хила долуш долу белхаш дац шуна хӀокху дуьйцуш дерш. Амалций, гӀиллакхций догӀуш долу хӀумаш ду уьш. Эццехь хьуна ма лаьа цхьа хӀума ца нисделлера аьлла, цуьнан хьайн чам ма баккха, цуьнан хьайн безам ма баккха, цуьнан хьайн дог ма яккха. И цхьа хӀума хьуна цуьнгара ца дезарх, хьуна дезан белхаш дуккха ма ду цуьнгахь аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцун дарба хӀун ду? Иштта долуш долу, цхьа кӀезиг-мезиг долуш долу хӀумашкахь дарба хӀун ду аьлча, вовшех къинтӀера довлар, тардалийтар, массо а хӀуманаш лехьа ца дар. Валлахи, къонахой товш ма бац хӀумаш лехьош. Къаьсттина шен хӀусамненегара, тӀаккха къаьсттина шен берийн ненегара, цхьа кӀезиг-мезиг хӀумаш лехьош товш вац шуна къонах. Тардалийта йиш йолуш долу хӀума, шарӀан далийта йиш йолуш долу хӀума тардалуьйтуш хила везаш ву стаг. ХӀунда Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зуда, гой шуна, и зуда Дала коьртах кхоьллина яц иза. Адамийн коьрта тӀера цхьа дакъа хьа а даьккхина. И коьрта тӀера хьа а даьккхина дакъах кхоьллинехьара, и зуда даиманна цуьнан тӀехула хир яра аьлла тхуна. И когашех кхоьллинехьара, и цуьнан и атта хетар, и сийсаз хетар дара аьлла. Дала цуьнан дега уллера пӀенда а баьккхина, цуьнах кхоьллина ю иза. Амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа и пӀенда сеттина хуьлу. Дала иштта сеттина кхоьллина бу, цкъа нийса пӀенда гиний вайн цхьа, цкъа хуьлийла ма дац, иштта я чу хьаьвзина, шен дегӀаца цхьаьна чу хьаьвзина ма бай иза. И пӀенда хьаьвзина бу аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьо нисбан волавелча, и даьӀа каглур ю, и нисбалур бац хьо. Иштта хила безаш бу иза, Дала иштта кхоьллина бу иза. И зуда ю бац пӀендах терра Дала, иштта шен цхьа амал йолуш, шен цхьа хӀума доцуш, йоцуш, хӀуъа далахь шега цхьа хӀума доллуш, иштта кхоьллина ю. Цундела цхьа дош долу хӀума, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна хьакхетош болу кхетам хӀун бу, цо хӀун боху вайга аьлча, тардалийта йиш йолуш долу хӀумашна, эцу зударша тардалийта, шарӀан хьарам дерг, ца мегаш дерг дац шуна вай дуьйцург. Делахь амалца, хӀуманца, схьадалла, схьа тардалийта йиш йолуш долу хӀумаша тардалийта. Хийлаза хаттар доху, хеттарш до, балхамаш бо, тӀаккха керта зударий а боху, юьртарий а боху, нехан юьртарий а боху. ТӀаккха цаьрга ладоьгӀучу хенахь дуккха а информаци ма хуьлу хьоьгахь. Хьан ладоьгӀуш иштта, юкъара хьалаьцчи, хьагуш долу хӀума хӀун ду аьлчи, чӀогӀа мелочный бу цхьаболу къонахой. ЧӀогӀа мелочный бу. Нохчийн маттахь муха эр дара иза? ХӀумаш лехьош. Цхьамма доцчу хӀуманна тӀехула хӀума даккха гӀерташ, хӀумаш лехьош, коча эккха лаьаш, тардалийта йиш йолуш доллушехь, цуьнан тамашийна хӀун ду? И тардалийта йиш йолу белхаш дарий шарӀан? Ай Ӏаддича, ай тергал ца, амма дацара иза, Ӏад Ӏийчи, хьо Далла хьалха цхьа а къе лоцур воцу, цхьа а къа латош долу ма дац, хьарам ма дац иза. И тайпа хӀумашкахь, массо а хӀуманна тӀаьхьа велла, мелочный ваьлла лелаш хир ву хьуна. Ткъа зуда дӀахьулъелла ца хилар. И мича цуьнан хӀунда тӀаьхьа хӀунда ца волу те и майра? И шен зуда хьиджаб тиллина ца хилар тӀаьхьа хӀунда ца волу те и? Цо ламаз ца дан тӀаьхьа хӀунда ца волу те иза? Цо Къуръан ца дешан тӀаьхьа хӀунда ца волу те иза? Цо гӀийбат дечу хенахь гӀийбат ма де, хьо жоьжахатен чу гӀур ю аьлла, Дела оьгӀаз гӀур ву аьлла, цо дечу гӀийбатан тӀаьхьа хӀунда ца волу иза? И цхьана меттехь ца хуьлу дукха долчу хьолахь. До цхьа кегий хӀумаш дац, и ца элира, важа ца олий, хӀара дай, важа дай. Цундела Цуьнан динехь долуш долу хӀуманна ахь тергам бан безаш долу цхьаболнаш, и гуш дац цунна, и дӀахьулъелла ца хилар го цунна, и арачу шен ма-тов дӀалелар ца го цунна, цхьа бытовой хӀума шен ду-кх цунах, цхьа киг-мерза хӀумаш дац цунах. И уьш тӀаьхьаваьллийла. Иза, и доккха гӀалат ду иза. Цундела и цхьа кӀезиг-мезиг долуш долу хӀумаш тардалийтар, и хьалхара дарба дара цуьнан. ШолгӀаниг, цхьа баккхийчу цхьа хьехам бан безаш хила долуш долу белхаш тӀе Ӏиттаелла вайна. ШолгӀа. Ахьа ши бӀаьрг дӀа а къевлина, Ӏаддита йиш йоцуш долу белхаш ду-кх, масала. Чохь хьарам долуш долу хӀумаш ду-кх дӀадоьдуш долу. Хьарам долуш долу зурманаш ю, кхидерг ду, тӀаккха гӀуллакх доцург дуьйцуш, гӀийбаташ деш бу, кхин ду, хьарам долушка хьоьжуш бу, оцунна хьан ши бӀаьрг дӀа а къевлина, Ӏан йиш яц хьан. ХӀунда аьлча, أنت مسؤول عن رعيتك. Хьан Ӏуьналлех жоп дала дезаш ву хьо, жоп дала дезаш ву хьо. Дала жоп доьхур ду хьоьга, уьш хьарам долуш долу хӀума дечу хенахь уьш совца хӀунда ца бина ахьа аьлла. Цаьргара шайн жоп хир ду, хьоьгара жоп хир ду. Кхетий? Эццехь ши бӀаьрг дӀа а къевлина, вист ца хуьлуш Ӏан йиш яц хьан. Эццахь хӀун дан деза хьан? النصح والإرشاد. Хьехам бан беза-кх. Хьехам бан беза, хӀара хьарам ма ду. ХӀара мегаш ма дац. ХӀокхунга ладегӀа мегаш ма дац. ХӀокхунга хьежа мегаш ма дац. ХӀара боьха шайн культура хьагойтуш долу кестнех белхаш ма догӀуш. ТӀаккха вай бусалба динехь болу кхетам болуш хӀума ма дац хӀара, бусалба динца догӀуш хӀумаш ма дац уьш. Оцу хьарам ма ду, оцу Ӏавраташ ма ду, оцу кхидерг ма ду бохуш. Ахьа хаза хьехам бан беза. Ца бо цхьаболчара, дукхаболчара ала а мегар долуш. ХӀунда ца бо? Шаьш ларлуш боцу дела. Зудчо дӀа. Зудчо, тӀаккха хьо хӀунда ца ларло эр ма дай цуьнга тӀаккха. Хьо хӀунда хьожу? Ахь стенга ладугӀу? Ахь нехан зударшка ахь хӀунда язйо эр ду? ТӀаккха и шега эр дуй хууш, тӀаккха ши легтахь дойуш, пекъар хьан тӀаккха. И ду галдаьлларг вай. Ламаз де, хьайн зудчуьнга ламаз де ала, ахь муха хьо хьо я ламаз деш ца хазалар тӀаккха? Масала, хьарам долчуьнга ма хьежа, ахь муха хьо хьарам долчуьнга хьаьжча чуьра хьан верза ца хилча? Хьанал долчуьнга хьажа хьо ларвас ца хилча? Хьанал долчуьнга хьоьжуш ву хьо. Хьарам долчуьнга ла ма де, ахь муха хьо я хьарам долчуьнга ладоьгӀуш хилча? Тахаджуд ламаз де, ахь муха хьо цкъа а тахаджудан гӀоттуш ца хилча? БӀаьрг ларбе, ахь муха хьо бӀаьрг хьо Ӏалаш беш ца хилча? Иштта дӀахи дӀа. Цундела, бусалба вежарий, хӀусамда шен хӀусамий чохь доккха масал хила дезаш ду шуна. Вуно доккха масал хила дезаш ду иза. Шегара ледарло, йолуш ледарло, илла-билла и ледарло ялахь шен чохь хаийта дезаш дац. ХӀунда аьлча ахь йинчул тӀаьхьа цара а йийр йолуш хила дара. ХӀокхунна мегар тхуна хӀунда ца мега? Цундела Дела реза воцург шена тӀера хьалха, хӀусамда шена тӀера хьалха дӀаволавала веза. Цхьаболу хӀусамдайша хуьлу, шаьш шайн ма-тов дӀа а лелаш, шен чохь болуш хӀусамнаной дӀа, до того цхьа святой хила лаьа. ХӀан-хӀа. Хьоьга хьоьжуш ма бу уьш. Хьоьга хьоьжуш ма бу уьш. Хьан доьзалш хьоьга хьоьжуш ма бу. Дала шен къинхетам бинарг воцург, Дала шен къинхетам бинарг йоцург дукха долчу хьолахь, хьо верриг хир бу хьуна хьан доьзал чохь берш. Ма гайта хьайгара осал хӀума ма гайта. Хьайгара меттаза къамел ма хазийта. Хьайгара ледара хӀума ма гайта царна. Хьайгара къонахалла, доьналла, оьздангалла, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь гайта хьайн хӀусамнахана. ТӀаккха цунна хьо таг хетар ву хьуна, тӀаккха цунна хьо къонах хетар ву хьуна, тӀаккха хьо оза а лур ю хьуна, тӀаккха цо хьан лерам бийр бу хьуна, хьан ларам бийр бу хьуна. Амма вуьшта хӀинний? Цхьа наха хӀумаш лело там бу цо, шик-бек хьан лерам цо бийр бац, хӀунда аьлча хьо Делах кхоьруш воций цунна хаьа дела. Хьан шик-бек Делах кхерар доцу дела. И хьо Делах хьан ешар яц. ТӀехула хӀумаш лелор ду цо. Цундела цкъа хьалха шенний, шен Даллий юккъехь долу хьал нисдан деза. Нагахь санна хьо Делах кхоьруш хуьлу-кх, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо хьакъ ма ду Делах кхоьруш дӀанислой? Эцу АллахӀ Дала мел йолу хӀума кхеруьйтур ю хьо, мел долу хӀума озадолуьйтур ду хьо боху-кх. Эцу чохь ерг хьан хӀусамнана а ю, хьан доьзалш хьо озадолур бу уьш. Амма хьо эсвелина, бохь дац, цхьа шайтӀа доцу, цхьа жин, цхьа Ӏамма оза а ца ло, хьо кхера а ца кхоьру шик да. ХӀунда аьлча хьан мила ву хаьа царна. Цул хьалха иштта хьехар дан деза. ХӀара хьарам ду, хӀара мегаш дац. Вай бусулба нах ду, вай АллахӀ Дела цхьаъ винарш ду, вай Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду. Далла хьалха дӀахӀиттехь аша, хьалха кошахь цхьа хан яккха езаш ду. Барзах дахар чекхдовла деза вай. Вай нагахь санна Дела реза воцурш Ӏад ца дитахь, вай кош Ӏазабо лоцур ду, Делан оьгӀазлоно лоцур ду бохуш, шен чохь хьехам хила беза стагга, къонах. Хьехам хила беза иза. Цунах гӀуллакх ца хилира. Хьехам бичи, хьехаме ца йогӀуш ерг хуьлу. Дера хуьлу. Ӏа дийцчи, хьехаме ца йогӀуш ерг хуьлу. ШайтӀан амале дӀаяхана. Вира амале дӀаяхана. ТӀаккха хӀун дан деза тӀаккха? Цкъа хьалха хьайх дӀакъасто еза ахь иза. Хьайх дӀакъасто еза ахь иза, де буьйса а хьайна улле ца йоуьйтуш, дӀакъастийна, ша йолччуьнгахь Ӏадита еза ахь иза. ТӀаккха а метта ца ягӀахь, тӀаккха шарӀо бакъо елли хьуна тоха. Тоха аьлча, цхьаболчарна, вай, аса-м тӀаккха цхьа боху беш ма хила, хӀан-хӀа. Буйнаш бетташ, мийраш бетташ, охьа а юьллу легаш Ӏуьйгуш. Кху юьртара цхьаболчу наха лелийнарг ду шуна ас дуьйцург. Ас хьо юьйр ю хьо бохуша, герз даьккхина, урс даьккхина шен зудчух. Делахь ма таг вац иза. Хьайна оьгӀаз ву, хьайна ца лахахь ма таг вац хьо. Зудчун урс даьккхина, зудчун герз даьккхина, ас хьо юй бохуш, йистах яьккхина, и хьайн зуда иштта хьийзош волу. Валлахи, биллахи, ва таллахи, вазаллора, Делан вазаллора юьтур яцара, и санна волчуьнга сан йоӀ юьтур яцара. ХӀунда аьлча и таг воцу дела, и къонах воцу дела. Хьайгара хьалха масал гайти, цкъа хьалха хьо нислой, хьо хила ма везара, хила а хили, тӀаккха ана хьайн зудчуьнга хьо санна хила. Хьо зинаш деш ву, хьо сакъоьруш ву, хьо нехан зударшка массо а чача етташ ву, хьо боьха лелаш ву, хьо Делан неӀалт кӀеле а вахана лелаш ву, хьо къаркъанаш муьлуш ву, массо а хьуьнчухула, массо а питагашхула са хиллалц. ЦӀа цӀа вогӀуш вац хьо, хӀинца хьайн зуда хьуна чӀогӀа хила лаьа, хьуна лаьа. Кхин тамашийна хӀун ду хаьа шуна? И санна нах боцу нах бац, церан зударий мел дика хуьлу хаьа шуна. Доьналла хуьлу хьуна цаьрга, яхь хуьлу цаьрга, къонах хуьлу хьуна цаьрга, къонахалла хуьлу хьуна цаьрга. Эцу стегегахь къемат хин йоцу къонахалла, доьналла, тегалла, боршалла хуьлу цаьрга. И шайн доьзал ларбан гӀерташ, гӀаттале доьзал ца бохуш, гӀаттале дӀа а гӀоьрту. Лета ца боху, зудчун охьайина буйнаш бетта ца боху, тӀе мийраш бетта ца боху. Къонах зудчух летар а вац. Ша стаг волу стаг зудчух летар а вац. Ва Ӏанне цхьа ца летта цхьа ара а вале, хьой санна волу стагана хьалха дӀа а гӀоттий, тасало волу. Ва гӀой. Цхьа даьӀа, цхьа гӀийла зуда охьа а таӀийна, и сийсаз яа ца гӀерташ. Нехан йоӀ ейза-м, цуьнан да ву, цуьнан нана а ю. Цуьнан ваша а ву, цуьнан йиша а ду, цуьнан тайпа а ду, токхам а ду. Нахана ца лаьа шен йоӀ тхьуна. ХӀаллакье. Тохар бохуш дерг, хӀокхахь дерг хӀун ду? Жима чолхош. Синехь ца йо, синехь яа бакъо яц хьан зудчун. Жима чолхо йо-кх ахь иза. ЧовгӀар ду шуна хӀокхахь лууш дерг, юха тӀаккха боху шуна аса, еттар дац шуна. Бусалба динехь зудчух лета мегаш дац. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Дукхах долуш долу хьал, ва ма-аллара, ахь хьой АллахӀ Дела цхьаъ вина, и АллахӀ Делах кхера а кхоьруш, и АллахӀ Дела реза ван а гӀерташ, Делан дозанаш лардеш, хӀара шарӀ деза а деш, хӀара шарӀ сий а деш, хьо шарӀехь хьо тасаваьлла, ахь иза хьан хӀусамнанна дӀагойтий? Иза зуда дуьхьал ер яц хьуна. Цо хьан лерам бийр бу хьуна, ларам бийр бу хьуна, Дала цуьнга хьан лерам бойтур бу хьуна, ларам бойтур бу хьуна. И хьуна муьтӀахь йийр ю хьуна Дала. Цундела Делан гергарчу наха олуш ду. ДӀабахана хила болуш бу, хьалха дӀабахана хила болуш болчара олуш. Дешнаш ма ду, хийлаза аьлла-кх цхьамма, шегара цхьа гӀалат ма-деллинехь Дела оьгӀазваханий хаьара шена. Ва хьун муха хаьара аьлча, шен зудчо шен хам талхийча. Шен гӀимма реза йоцуш шен дош ма-аьллина хаьара шена, шена Дела оьгӀазваханий. Цундела и Дела хьуна оьгӀазваханчу хенахь массо а хьуна дуьхьал долуш ду. Хьан балхахь хьуна дуьхьал долуш ду хьуна, массо а хьуна дуьхьал долуш ду. Хьан Далла хьан жӀаьлин тӀехь хьуна катоха гӀертар ду хьуна, хӀунда аьлча Дела оьгӀазвахана дела хьуна. Цундела Дела оьгӀазвахийта ца веза шен. Шенний, шен Далла юкъахь йолуш меттиг ларъе еза, тӀаккха ша дерриге нисдала дӀагӀур ду. АллахӀ Дала тӀаккха массо а ма нисдина дӀагӀур ду. Амма Делан оьгӀаз а вахана, Делан неӀалт кӀела а вахана. Хьо дӀалелаш хилча, бехк ма билла, хьайн дегӀана бехк ма билла. Хьан бехк бу иза? Цундела пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا واستوصوا بالنساء خيرا». Ша весет до шуьга хӀусамнаношца дика хилар, цаьрца кӀеда-мерза хилар, цаьрца къиза ца хилар, уьш сийсаз ца бар. Бохуш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا». Уьш шайн муьтӀахь хилахь, уьш шайн муьтӀахь хилахь, цаьргара цхьаъ даккха гӀерташ, царна уьш човгӀо, уьш сийсаз бан, цаьргара цхьаъ даккха гӀерташ хӀумаш ма лехьаделаш. Вайшан, хӀумаш ма лехьаде, боху пайхамар хьоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀумаш ма лехьаде. Нагахь санна «إلا بالله» аьлларг ца дахь, дӀакъасталахьний, дӀакъасте хьайх, дӀакъастаделахь иза, цуьллах гӀуллакх ца хилахь, жима човгӀош, иштта жима човгӀош, шуна тогӀахь цуьнан чов ца, غير مبرح, цуьнан чов ца еш аьлча, Ӏеламнаха хӀун боху, цхьана а агӀора цуьнан дилхана, хӀуманна чов еш йолуш вац хьо. ЦӀе а дина цуьнан дилха, я цӀе яьккхина а. Хьахийнарг и ду. Нагахь санна шайн муьтӀахь хилахь, ма хьийсабелаш уьш. Баккъала бакъдолуш, «إن لكم على نسائكم حقا», шуна тӀехь хьакъаш ду шуна, шайн хӀусамнанош аша кхочуш дан дезаш. «ولنسائكم», шу зударшна тӀехь а ду шуна хьакъаш, шуна кхочуш дан дезаш. Боху-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай зулам дарх. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай зулам дарх, харцо лелорах. ТӀаккха вайн Элчано боху цхьа хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: аша шайн оцу хӀусамнаноша шуна кхочуш дан дезаш хила долуш долу хьакъаш, уьш муьлхаш ду билгалдоккхуш. Хьан хӀусам, хьо цӀахь воцчунна хьан хӀусам ларъяр. Хийла стаг, хийла божа стаг чу ца ваийтарца. ТӀаккха хьан мотт ларбар эр ду-кх цунах, хьан сий лардар гӀуллакх эца юкъа догӀуш, хьан хӀусам ларъяр, шен дегӀ хьарам долчух лардар. Гой шуна. Ткъа божарша, къонахойша, церан кхочуш дан дезаш хила долуш долу хьакъ хӀун ду аьлча, «أن تحسنوا إليهن». Царна оьшург дар, цаьрца дика хилар, цаьрца къинхетаме хилар, царна «في كسوتهن وطعامهن», юург, мерг царна латтаяр. ДӀадаханчу хьехамехь, и хӀусамда ву, тӀаккха рицкъ даккха дезаш верг, хӀусамнано я ахча доккхуш, болх беш, бевлла лела безаш бац аьлча, цхьаберш нийса ца кхета. Зударий къаьстина, оха рицкъ ца даьккхича долий. ТӀаккха цхьаберш кхечу агӀор кхета, гой шуна. И хӀусамнаной уьш декхар бац, ара а бевлла, къахьега болх бан. Церан дола дан дезаш, царна юург, мерг, Ӏаметтиг, тӀехь, когахь, царна мел оьшуш хила долуш долу хӀума латто декхар верг и хӀусамда ву. Исламо зудчунна бина лерам бу иза. Цуьнан лерам ма бу иза. Шен доьзал долу деш, шен дегӀ долу деш, Ӏийчхьана яьлла иза. Шен хӀусамдена ша хаза хилархьама, шен дегӀ лардо цо, шен могушалла а ларйо цо, шен доьзал а хаза долу деш, шен керт-ков ларйо цо. Вайн муххале исламо хьан лерам бина-кх, зудчун лерам бина-кх. Стаг аравала боху, хьан рицкъ лохуш аравала. Зудчуьнга хьайн доьзал долий боху. Бусалба дино охьадиллина низам ду иза, АллахӀа тавфикъ лойла вайна. ТӀаккха тӀаьххьара, тӀаьххьаллечу хьалха дерг хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна зудчуьнний, майрачуьнний юкъахь долуш долу дов гена даьлла боху балахь, тӀаккха хӀун дан деза? Зудчун агӀонгахь имамо, масалан, зудчун агӀонгахь церан хьекъал, кхетам болуш хила волуш волу церан хьалхара стаг ву и зудчун. Цуьнан хьалхара керташкара цхьа хьалхара стаг валавой, эца майрачунна, цуьнан хьалхара стаг хьа а валавой, и ши стаг вовшах а тухий, эца шина стаг царний, тӀаккха хӀун маслахьат далур дара те олий, охьахууй, хилларг хӀун ду хьажий. ТӀаккха тардалийта йиш йолуш хӀума дуй, дац, хӀун ду? Массо а хӀума кега а дой, оцу шина стага, зудчун агӀор представитель ву иза, тӀаккха стеган агӀор цхьаъ ву, цаьршимма, оцу имамий царний цхьаьна, цаьршинна юкъахь барт бан хьожу-кх и шиъ. ТӀаккха иштта и барт бен бакъверг Дала Къуръан чу хьахийна а ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнах барт ца хилахь, тӀаьххьара дерг хӀун ду? ТӀаьххьара дерг дер ду, вай шуна мел хьалха, мел дукха хӀумаш дийци со дийцина, тӀаьххьара синах гӀуллакх ца хили, кхин нах юкъабаьхчий гӀуллакх ца хили, дешна нах юкъабаьхчий кхин барт хуьлуш хьал дацахь, тӀаккха ду иза йита а йитина, и шиъ дӀасакъастар. Кхетий вай, уггар тӀаьхьа дерг вай уггар хьалха а доккхий, ша дерриге галдоккху. Иза хьалха долу шарӀо вайна билгалдина хила долуш долу белхаш вай поэтапно уьш лардеш хьадаьхкичи, и тӀехьара и тӀалакъ вай дан дезар дацара. Кхетий вай? Вай дика дойуш бу, АллахӀ Дела хьан чалхаш кхоьллина, хьан синош кхоьллина волу АллахӀ Далла дика хаьа вайна, вайла. Цундела хьалха-хьалхарниг хьалха а доккхуш, охьаван веза. ТӀаккха ас хьалха а дира, и зуда ша юьтучу хенахь, илла билла ша юьтуш валахь а, меттехь а, шен оьздангалла а, шен къонахалла а, шен стагалла а дӀагайта еза, оцу стага шен нехан зуда хила веза, я зудчун хьалха. Къонах хила веза иза. Муха къонах хила веза? Юьтучу хенахь ас хьалха а элира, хаза къинтӀера а яьккхина, АллахӀан дуьхьа къинтӀера ялахьара хьо суна. Вайшинна рицкъанаш са нисделла. Хьан Дала аьтто бойла, хьо Дала Ӏалаш йойла. Дала мукъалахь, хьан хьал кхин дика дӀанислур ду хьуна. Соьгара даьлла хила долуш долу сакхталш нахе ма йийцалахь. Хьоьгара яьлла хила йолуш йолу сакхталш аса а юьйцур яц хьуна аьлла, хаза къонах хила веза ша тӀаьххьара зуда юьтучу хенахь. И аьлли, важа дай, иссаза дай, хьуна хӀун яздина баркалла яй, хьуна хӀун яздина гей боху цхьа жехӀилчу нехан, цхьа къаркъанаш муьжуш, цхьа ма тов дӀалелаш хила, цхьа боьхачу нехан дешнаш схьа а эцна, хьо бусулба ма ву. Хьо къонах ма ву. Хьайн къонахаллий тӀехь чекхвала веза хьо. Оьзда, оьзда. Цул тӀаьхьа зуда йитинчохь иштта яра и зуда, вуьшта яра и зуда. ХӀокху хьакхеттачохь, вукху хьакхеттачохь зуда юьйцуш валахь, тӀаккха а хьайн мах бу хьагойтуш берг. Хьан мах бу иза хьагойтуш берг. Цхьамма зуда йитина хилла. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, и зуда, ахь хӀунда йитинера те хаьа, шен цхьаъ ял гӀерташ хилар ву. Хьаьжчу хенахь, хаьттинчу хенахь вукхо аьлла-кх, ша шен долахь йолуш ларйина йолу хӀусамнана, и шен долара дӀаяьллачу хенахь, и нехан хӀусамнана хилча муххале а, цуьнан цхьа а сакхталла юьйцур яц ша. Ца йийцина-кх цо. Къонах ву-кх иза. Къонах ву-кх иза. Вай хӀун до? И зуда юьйцуш, и дев велла дӀаваллалц, и зуда юьйцуш дӀавоьду-кх. Ва хьан рицкъан са нисделла хьан дукха вара, са нисделла хьоьгахь хир ду. Хьан бехк хир хила там болуш бу, дӀахьаьжча, дӀаталла волавелча. КъинтӀера вале. Хаза хьайн бат саца, мотт саца бан, хаза оьзда дӀагӀада веза. Иштта и зудчун агӀо изза хила беза. Оьзда, оьзда, къонахаллица. АллахӀа тавфикъ лойла вайна къонахой хила. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла-кх массеран. И барт болчохь АллахӀ Дела ву, АллахӀ Делан беркаташ ду, АллахӀ Делан къинхетам бу. Барт бацчохь цхьа а къинхетам бац, цхьа а беркат дац, цхьа а хӀума дац. ТӀаккха вай кхана Ӏийна аьлла ду,